borok munisuni langma gothang tongnani bagui tui belaino nangkukma tui kwrwi hingke borok munisuni langma bo kwrwi hinino sawi mano barat hapangni bwkhaktwi bo haktoni joto thaio nungjaknai tui kaham se tunsawi rwnani bagui har gur jol tang bwtang yago naharkha naharmung wngkha bwskang 2024 BC ni bisingono haktoni nukung thigui tuini manjumung rwna tei khaksa bwkha hasteni mantri okra biplop kumar dev ni saitok mungbai o bisini December talni bisingono nungjaknai tini sebrwnani bagui samung tangjagui tongo phiya tabukbo ADC amsaini kwbangma kamio nungjaknai tini manjumung kwrwi abahaino kaisa kami wngkha Teleamura bwkhasteni tirthomoni riyang para a kamio kwbang kokno riyang bosongni lukurok khungburui chibasuk nukhung tongo o kamio huk tei bolongni mwkhutung tei thaikwthung phalino ajimungni kaisa lama o kamini jotoni slai jwngjal kotor wngkha nungjaknai tui mungsa lama kwrwi wngwi tuisani tui khogwi nungnani nangwi tongo kamini borokrok tuisani tui hamya nungwi podrepod bohokni bemar bo manjagwi tongbaio borok waisa tei waisa Teleamurani video bo thangwi naikha borokni tuini jwngjal tongmano phiya tabukbo mungsa yapri nahar jagya hwnwi salaikha borok সমস্যা হয়ে গেছে কোন জায়গাটা এটা তীর্থমণি কই থেকে জল খান আপনারা ওই সরাক থেকে জল এমনি নিছিল এবে কত দূর হইব এমনি দূর হইবা এতিয়া এটা তো হাওয়া আসলো এটা দূর না দূরে গেছিল কত বছর ধরে এই জলের এরকম সমস্যা 6-7 বছর হয়ে গেছে এই জলটা এলাকার মধ্যে কিছু ইয়ে করে না পুরান বাড়িতে এরকম এতে কি আবার এখানে জল পাওয়া যায় না আর ব্যবস্থা সমস্যা হয়ে গেছে এখানে জলটা বারবার কইতাছে বিদ্যুৎ স্যার আইতাছে বারবার কইতাছে তবু এখানে জল আয় না তাহলে আপনারা কি শুধু এই ছড়া জলের উপর নির্ভরশীল হ্যাঁ কত পরিবার আছে এখানে 45 পরিবার হয়ে গেছে এই ছড়ার উপর নির্ভরশীল হ্যাঁ বৃষ্টি হইলে যে যাতে এই জায়গাতে হ্যাঁ আপনার নাম কি তরেন্দ্র রিয়া এটা কোন জায়গাটা তীর্থমণি thangnai yakhi hapangni sak tharma kwrwini bagwino birman kagya wngwi tonglaio o amsani lukurok tabukni hapangni thani chubamungni yak fologwi tongo borokni khama wngkha haste hapang borokni jwngjal mwthak thani yapri naharnai ADC amsani tipra sa dofani hamkraini bagwi khorang tisanai ADC hapang tipra mothani adongrok tamo yapri naharno bwskangni salo tabuk abono naithai hai ingyawi ADC hapango phaina bagui kok simida wngno tipra motha abo jorano kok sanai biro report kok khorang।